Onafe adanyoza muntu siringa dandaule ayi fona feso timangalulaso dzulo tukunaterera dzulo kunali kung'alulana momwe akuneneramu kodi anang'alula ndani tamverani zimene ananena a Chimwendo Banda. Ena akwiya bwana president ali koma SG uyu wachita kuti nena pamaso pa president umati nkanene pamaso pa ndani. Kodi a Chimwendo Banda ananyoza ndani pamaso pa president? Tachitako misonkhano koma msonkhano uno waopsa. Tatiye tionere mwachidi magawo okhawotu amene amalawi anenera kumva mfundo za chipani ichi cha MCP komanso tu chilungamo chimene anthu anabwera nacho. Tamverani mayi awa. Lero sinchulutsa zokamba koma ndingokuwuzani amene amatha kulemberani kuti alembe ndi tchula chimene tikufuna komanso ni nduna yake amenewo muzikakumbutsa mukakhala. A president kuno anatiuza ntangokhala MP ine kuti tipereke masaiti amalepo ndipo tonse ma MP anchinji tinapereka masaiti mwina 8 or 9 koma anzanga anditsimikizira kaya mwina kwawo ngatabwera mwina masaiti kwa ine amene atheka ndi awiri. A president anthu ndodandaula mafunanso magetsi nawo sazionera koma screen ngati mmene machitira mtawuni. Bwana president nkhani imeneyo muitengere kwa Honorable Ibrahim Matola ndendi mweya pa nkhani ya nifi imene ili mu nduna wa Samgawale imeneyo mutikumbutsire kuti nifi inde inabwera fetereza anapereka inde kwa maklabu angapo koma ambiri sanalandire ndeti mafuna nifija ibwere ndalama zimene akongoza nyamata amene akungokhala kusowa zochita. Nkachoka apa president ndipange report ku Minister of Labor ife kuno ntchito zimene zinatuluka zopita ku Israel kuno olo nyamata mmodzi sanatengedweko kuno kwa makwete olo mmodzi wa excellence. Timakhala ife ma MP olephera zinthu ngati zimenezi zikamakanika ochitika zimafunika anthu kudera zimva kuti mwina nyamata 10 okhatapititsa. A president ndikupempheni ife sitifuna ku Israel kokha kwina kulikonse kumene mungapeze maganyu tiuzeni tikupatsana nyamata. A president ndinenepo nkhani ya Minister of Education walilanji CJSS tinapempha ndakhala ndikupempha Parliament kuti mwina ikhale conventional secondary school pepana president. Timachita manyazi kuno kulibe full secondary school nchinji south yonse ndeti mati mwina bodi zuvuta kuti ikhale full secondary school tatipangirani a Minister of Education ikhale conventional secondary school. A president ndikuthokozeni ndisangobwerani madandaulo CDF imene mmatipatsa tayesetsa ponya tizitukuko patali mabridge kamadzi amipopi ngakhale saukwanira president mutiuzira minister ota Honorable Abida Mia kuti kunonso akamachewukira kwinako ifeso kuno achichewukireko. A president ndibwere ku local government kumene kuli a secretary general achipani Honorable Richard Chimwendo Banda mswahala mwatipatsa uja mafumu nambala yachepa mwatiyambitsira ndewu kuno onjezerani mafumu chonde secretary general a Minister of Local Government onjezerani nambala mwatipatsa yachepa president amenewa mwauza onjezere maina. A president nakhala ndikupempha ku Parliament network kuno ya mafoni kwakabjala uku kuli anthu okonda chipani amakukondani koopsa koma mafoni kuti wayimbira president 0 pa 10 amachita ukayima pachulu kuti mumvane bwinobwino. A president ndiyankhule ndi Honorable Ching'oma amene alipo mpano a Minister a Homeland nakhala ndikupempha kuti mubwere mukatiyendere kunamizana border post sizutengera group akapanga kuti apiteko khamadziwako kale akuti ndi border post kaya imeneyo headquarters koma kuti mupite zomvetsa chifundo mupiteko mubwere anduna mukayendere. Atamaliza kuyankhula nawonso tu a Chimwendo Banda anayankhulapo kodi iwo anati chiyani? Pali kukakamiza zinthu kuti mwina zioneke zabwino nde pali kunena zinthu kuti zatani zinthuzo zachitika. Bwana inu mwachita zinthu zooneka ni maso misewu imene ma president ena adakanika kumanga dziko la Malawi even adalamula zaka zoposa zimene mwalamula inu mwayamba bwana. Msewu waukulu wochoka kukalonga mpano udzafika ku Lumbadzi mwachita kuyika ma contractor mpaka na 3 kuja kuchweta kuja ukasungu kuja kudowa kuja kwa agenda koseku
mufuna kuti katundu azichoka ku Tanzania kuja ku poti aziyenda mwachangu tidzigula katundu pa mtengo otsika mtengo. Mulungu azikudalitsani. Dzanali ndinapita ndi skefa kwawo kwa Mwansambo bwana. Kumeneko mukumanga msewu umene wakanika ma president ena mbuyo mosemu. Msewu chatimati M5. Msewu bwana umachokera pa Baraka mpaka nakafika ku Nkhatape. Koma mwaupungula kaye msewu kuyambira paja pa Salima mpaka nakafika kuja ku Nkhatape. Bwana mumanga msewu wa quality koopsa. Msewu wapamwamba. Ndikudziwa bwana kuti msewu wachedwa. Ndipo anthu ambale akudwangwa sanayambe kuona zipatso. Koma bwana mkachoka pa Salima mpaka mapita ku Nkhotakota, bwana msewu kumangidwa wamphamvu. Ndimati kuuzeni bwana pakuti mwina malipoti mmalandira masiku angapo. Koma msewu uja ochoka pa Msipe pa Baraka, Your Excellency. Msewu uja okafika mpaka na Kuzomba. Bwana wayambika ndipo msewu wake wa quality kwambiri. Mulungu azikudalitsani. Bwana tikakamba za misewu ya maboma pa Baraka, pa Mangochi, pa Zomba, pa Kasungu, ndekuti koseko mukumanga misewu yosiyanasiyana. Your Excellency, izizi zidakanika nzanu adali ndi zaka zambiri koma zidakanika. Ndingathe kukamba misewu yochuluka koma chifukwa cha nthawi. Mungodziwa bwana kuti Amalawi akuona. Amalawiwa ndi azelu, anthu akunchinji ndi azelu. Sanga iwale tauni ya Lilongwe imene yakongolera, tauni yapamwamba zedi chifukwa cha inu nzeru zanu. Bwana President, Mulungu azikudalitsani. Nimadiso ndikuthokozeni mwapaderadera. Lero bwana sitinachite launch campaign. Tidzaumba zonse nkota nkwauza Amalawi. Koma lero munabwerera za umoyo kuno. Mwamanga zipatala, ma health center oposa 146 dziko lonse la Malawi. Mamangidwe ake bwana mukumamanga mosasankha dziko kapena dera. Mukuonetsa poyera kuti ndinu president wa dziko lonse la Malawi. Mujama duka khala kuti udabereka mapasa usigona chotani kodi chogadama. Uya yamweko uyusatani kodi ayamweko. Mwamanga ma health center kuchikwawa, kuzomba, kankublantaya, kuna ncholi kumene. Bwana mwamanga ma health center dziko lonse la Malawi. Pamapeto pake bwana chipatala cha Kasa Center chimene matenda akavuta anthu amatengera anthu mapita nokunja. Ndicho chimachitika bwana, munthu wamphawi amavutika kuti apeze thandizo. Amapita kunja ndi anthu okhaokha andalama. Lero bwana mwanena kuti nimange chipatala chizithandiza matenda a kansa konkuno ku dziko la Malawi. Mwezi uno kumapeto kapena kumayambiro kwa mwezi wa mawa mukatsegulira Kasa Center mwayimanga ndi ndalama zambiri. Pamwamba pa zimenezo, Your Excellency, zipangizo za umoyo zoyezera matenda zimene zimavuta dziko lonse pano mwapereka zipangizo zimenezo pena paliponse boma linalilonse. Mulungu azikudalitsani. Komanso anthu ogwira ntchito kumeneko mbuyomo samakwezedwa. Promotion ku health yabwera ndinu Dr. Lazarus Chakwera. Mulungu akudalitseni. Bwana ndingathokambapo za maphunziro chifukwa dziko limakwera ndi maphunziro. Lero bwana tikamakamba zokuti maphunziro ndi tsogolo la wina aliyense Malawi, timakamba za maphunziro choyamba akumusi kapena kuti basic primary education. Bwana mukumanga ma school block 11,000 dziko lonse la Malawi. Mufunitsitsa mwana asaphunzire pa mtengo. Izozo ndi ntchito za manja wanu. Ife bwana atikungoti zikomo. Koma chopambana choposa mboni ndi ajese kabwirapo. Bwana ku university nthawi imene DPP imalamulira amapita wana 7,000 othandizidwa ndi boma. Ndipo kumakhala wana ambiri osathandizika. Amalepera skulu waladakhala kuti adakhoza bwino ku secondary. Iniyo bwana mwayikana oposa 31,000 dziko lonse la Malawi. Pamwamba pake muwapasaso thandizo loti azithandizika chaka chikamatha. Kumeneko mwakwezanso aphunzitsi ochuluka. Izizi Mulungu azikudalitsani. Bwana ndingathe kuyenda sector by sector. Ndaona bwa ching'oma apa amapempa nyumba kuja kunamizana. Ine ndikukhulupirira ndi mmene mwamangira nyumba dziko lonse zoposa 4,000 kuja nyumba mmanga. Ndipo nyumba anthu athandizika.
koma kungothokoza chitetezo chimene mwakhwimisa dziko la Malawi. Anzathu akulamula, anzathu achabwino amaphedwa. Bwana mulamuliro wa DPP kudaphedwa anthu oposa 174 achabwino. Koma mutabwera inu bwana munayika chitetezo chokhwima. Lero anzathu achabwino akhala pamtendere. Dziko akuliona ngati lawo. Izizi Mulungu atikudalitsani. Ndimalize masekta amenewa ndi nkhani ya ulimi. Bwana kuno ndi kumchinji. Mujama yankula amavwere. Amadai federeza adabwera. Federeza wina adabwerera afoja manambala. Amasepana nkhani njonena kuti munthu aliyese wa kumchinji kuno bwana ndi mulimi. Akamati manambala kuperewera ndi zoona. Chifukwa anthu awa ndi alimi. Ndiye chachitikaso chaka chino bwana analima bwinobwino kuti adzika kolola dzuwa nkubwera ng'amba. Modi minda yambiri bwana chimanga sichinachite bwino. Pachifukwa chimenecho kunonso njala yatani kodi yalo. Mchinji sapempha chimangayi. Koma chaka chino zatani kumchinji zavuta. Koma ndikuthokozeni Your Excellency. Mwayika 61 billion budget kuti tigule chimanga tiwathandize anthu awa mu nthawi ya njala. Ndikuthokozeniso Your Excellency. Mwayika ndalama yokwana 99 billion yothandiza ulimi wa mthirira. Ndikuthokozeniso Your Excellency. Mwayika ndalama yokwana 46 billion kuti tiwathandize wanthu athandizike mu nthawi ya ulimi. Amene ali ndi madimba alandire mbewu zawo, alandire federeza wawo mu nthawi yake. Your Excellency, kuposa zonse kuno kumchinji kuno amadalira ulimi ntchitozo ndi zimenezo ndi mmene mmagulira mitengo ya zinthu. Nthawi ya DPP bwana ndinena pano momveka bwino anthu awo magulitsa soya 80 kwacha olo 120 kwacha. Lero soya ni maona zikwangwani akachipa ndi 1800 kwacha. Koma ena ambakale 2000 kwacha. Bwana vula ikachita bwino. Federeza nkuperekedwa bwino. Kuno kumchinji mavuto osatani kodi hakuta. Chifukwa anthu awa adzakhala odzidalira. President ogula bwino mbewu ndi inuyo Chakwera. Ndipo izi taziona mu ulamuliro wanu. Pomaliza Your Excellency, ndimafuna ndiwapemphe anthu awo. Ananena kala achilondola. Munalembetsa bwino nonse. Amene mudalembetsa atayimikani dzanja tikuoneni. Bwana kuna adalembetsa anthu 251,000. 251,000. Ndipo anthu awawa amamukonda Chakwera. Anamizidwa mbuyomo sangalole ubwereranso mbuyo. Bwana Skefa ananena kuti maliro akatuluka sititani kodi sabwereranso. DPP dalamula idatani imene ija. Akakhala kabambe ndi anzake ni moto wa mapesi. Moto wachani kodi wa mapesi. Ine sinaonepo munthu omanena bodza sanakhale president umanena bodza. Akuti adzakakhala president adzaenda wapasi. Akuti ine adzakakhala president ndidzaenda wapasi. Ndeni madaka bambe Malawi adatsekuka chani kodi maso. Umwe munkanamizira wanthu ku Reserve Bank simunganamizenso wanthu tsiku la lero. Olo kansala amene amafuna njinga ya moto kuti apite ku console. MP amene amafuna gali moto kuti apite ku nyumba ya chani kodi ya malamu. Kulili president wa dziko angamayenda wapasi. Tiyeni tikamafuna namiza Malawi tijamba tafusa kazi wathu kuti ndione nazi nzoona. Bodza ili nkanene kapena nsakanene. Kwacha! Nde bwana ine pano sindikamba zapita muthalika chifukwa munthu uja wakula wakalamba. Kuti ndikambe zapita muthalika agogo anga kumudzi adandaula. Koma ndi mphepo iyi pita muthalika sanga tuluko kuchita kampeni sizingatani mene sizingateke. Ndinakapempha kuti ku DPP azanga muluko achimwene anga mukito tisamalireni mkulu uja adagwira ntchito mu nthawi yake alowe mnyumba akhale mnyumba. Nkhondo iyi tisire wanthu amene ali ndi mphamvu amene angachite ma push up nkumapita kutsogolo. Kwacha! Akufuna mubwerere mbuyo
koma inu musabwerere chani kodi mbuyo. Forward ever, backward never. Forward ever, backward never. Afuna dziko la Malawi libwerere mbuyo. Inu musalole kubwerera mbuyo. Musalole kupanganso zija. Mavuto ndi awalipo. Koma pamudzi pakakhala mtsogoleri timaona omwe ochitira. A president mkatikati mwa mavuto a dziko la Malawi taona utsogoleri wanu wamphamvu. Taona utsogoleri wanu wabwino. Sitibwereranso mbuyo. Tamuze neba kuti sitibwereranso mbuyo. Mtembenukire neba sitibwereranso mbuyo. Hakuti ayi Agnes wabweretsa njala. Njala yake iti. Nkhwidzi ayi. Jealousy ayi. Hayi Agnes umene onjezera mayina aferereza. Pali zinthu zina si msinkhu wake wa iyeyi ayi. Uyu sanga onjezere mayina achana ameneyi aferereza. Ngati simnalandire federeza okwanira vuto si Agnes nkusankhomo. Ndemu umayenda midzimu ni mafumu manamiza. Hey nekadzawina mtandira federeza. Inu mkagule federeza gawa mudzose. Ndendu funa ninene bano. Chifukwa ngati secretary general ndamva kale midzimu. Hayi Agnes sana gawa bwino federeza. Ndi unena pano. Ngati federeza anachedwa sana gawide bwino. Vuto si Agnes nkusankhomo. Kazumveka kaya. A president anena kale mavuto amenewo akukonza kuti ulendo uno sadaniso zimenezo sachitikenso. Koma iwe ngati uli shadow nkumafuna unyoza mzimayi kuti athawe kundale wa uponda. Ife wathu kuno ndi Agnes nkusankhoma. Kwacha! Haya SG muyankhula modani tidzine enafa amene okugwira tambala wakuda mwana wa Chakwera kuno kwa mavwere mumve mafumuko mumve wina aliyense pano ndi Agnes nkusankhoma. Kakhale basi agi Mulungu ali nawe chifukwa wina ma primary.